kam girmide sodan son uyuktap gitimin. Давай спать. Нет. Давай вспоминать самые позорные моменты. Той Думан арнасында жарық көрген жаңа бейнебаян көрермендердің қызу талқысына түсті. Алина Шакиева есімді әйелдің ұйқым келмейді әлі сын пікірдің астында қалды. Бірі жерден алып жерге салса, бірі мазаққа айналдырды. Анығын айтайық, қалсыз лайк басып, каналға тіркеліңіз. Uykum kelmeydi, sözün kiyen uykum ketemin. Bir dene desen, kaytan oyanıp ketemin. Hiç dene demeş, bir dene desen, uykum kelmeydi. An ne dedin, uyktap ketemin. Uykum kelmeydi. Жолдыр дегенде ұйқым келмейді. Түзу жолға шықсам да ұйқым келмейді. Алина Шакиева Ресейде туып өскен, 17 жыл Мәскеуде тұрған. Кейін, яғни 2002 жылы елге көшіп келген. Ол өнерге бет бұрғысы келеді, алайда әзірге жолы болар емес. Оның әндері көрерменнің көңілінен шықпай, керісінше сынына қалды. Мессенджерлерден бөлек басылым беттерінде де әншіге қатысты жазылған сыни мақалалардан көз сүрінеді. Анамның хит болғаны мен үшін күтпеген жағдай болды. Әрине мен қуаныштымын. Мен ойлаймын, сол сөздерінде сондай болып атыр, бірнесе тартатын. Желіде сан түрлі мемдер пайда болды. Әзіл қойлар тіпті әнді танымал кино желісіне де салып көріпті. Не видишь, слушай? Да он опять сейчас стоит, ты кому тебе хочешь поставить? Қош бол деп айтын, тағы да бір дене дедім. Ой, бәлі. Көпшілікке ұнамағаны ең алдымен әннің сөзі, өлең жолдары мен ұйқастары, тармақтары мен бунақтары сәйкес келмейді. Ал әуені жаман емес, тіпті жақсы деуге болады. Оны мына жігіттер дәлелдеп берді. Қош бол деп айттың, тағы да бір дене дедің. Сен менің кеттің, кетсең де күнде көремін. Ойлаймын көктің, сүйікті жолдызым атың. Әлемді манау, бөлмеме кіргізіп алып. Ұйқым келмей, махаббат маза бермейді. Ұйқым келмейді, өткеннің шамы сөнбейді. Ұйқым келмейді, мен сені көрген кездерде. Сені көрмесем, тағы да ұйқым келмейді. Қош бол деп айтты, тағы да бір дене дедің. Сен менің кеттің, кетсең де күнде көремін. Ойлаймын көктен, сүйікті жолдызыма. Әлемді манау, бөлмеме кіргізіп алып. Ұйқым келмейді, махаббат маза бермейді. Ұйқым келмейді, өткеннің шамы сөнбейді.
uykum gelmeydi. Mahabbat maza bilmeydi. Oh oh, uykum gelmeydi. Ötkinin şamı sönmeydi. Uykum gelmeydi. Ötkinin şamı sönmeydi. Жап жақсы. Аузы қисық болса да бай баласы сөйлеген кездің кебі бол. Көпшілік осындай пікірде. Мұндай клипті жариялаған Той Думан арнасына да қалың көрерменнің өкпесі қара қазандай. Ал сіз не дейсіз? Комментарий қалдырып кетіңіз.